Nos nos papel, nos objetivu prinsipal é kobra i distribui direitus di autor. Nton, desdi 2008 ki nu sta nes prusesu di kobransa di direitus di autor, ki nu ta txoma teknikamenti arrekadason, i pa nu faze distribuison. Nu faze grandis ofensiva pa isu, nu i kobra txeu lugar, tudu lugaris ki ta uza múzika debe paga direitus di autor. Nton, nos nu kobra desdi rádiu, tilivizon públiku i privadu, tudu nu kobra pa i paga direitus di múzikas ki es ta uza na ses i atividadi. Foi difísil, alguns paga, otus ka paga, ma komu tudu ka paga, nu ka kontinua ta kobra kes ki dja kumesa a pagaba. Pamodi nu atxa ma é di justisa tudu paga, prinsipalmenti kes sirvisu ki é públiku. Un privadu ta paga, públiku ka ta paga, é gravi. I públiku nu jeral ten subsídiu. Nton, pur isu, no nu suspendi kobransa na kes ki sa ta pagaba nos pa nu tenta armoniza, pa nu odja si tudu ta paga, pa nu kunsa kobra tudu dun bes, pa nu pode tene un kuantia sufisienti ki ta justifika tanbe faze un bon distribuison pa tudu ken ki uzadu se trabadju pa resebe dretu pa se trabadju. Bon, kuzas ka kore mutu ben, lei sta, mas ta faltaba un bokadinhu di autoridadi. No nu tenta várius demarxi, né? Nu tenta, nu faze várius ofensiva tanbe, xa-m fla si, pa nu odja si autoridadis konpitenti na matéria ta atuaba i ta djuda nos poi kobransa di direitus di autor di pé. Isu ka kontise tanbe, devidu a várius situasons konjuntura diversa, ma no ta bai ti ki nu txiga un mumentu ki nu prupoi pa kriadu un lei ki ta txomadu Lei di Kópia Privada. Dipôs ki nu prupoi kel lei li, i di faktu gentis odja ma é nisisáriu kel lei avansa i es avansa ku el i kriadu kel lei. Nton, a partir di mumentu ki kriadu kel lei, kuza fika más faxi. Nton, gósi nu sta ta tene kel konpensason ekitativa di kópia privada, purtantu, ki é un montanti ki nu ta resebe i ki sta ta permiti-nu faze distribuison di direitus di autor. Mas, di faktu, nu konsigi tanbe algun arekadason ki permiti-nu faze grandis distribuisons. Nton, dja nu faze un grandi distribuison na Gala Titina Rodrigues, ki nu traze la di Purtugal pa ben li, pa ben faze un gala i pa nu rekonhese se trabadju, se méritu. Nton, nu faze-l un omenajen i na kel gala nu faze distribuison di serka di 1200 kontu. Dipôs nu faze un otu gala ki é Zezé i Zeka di Nha Renanda, ki teve un inpaktu enormi, tanbe nu distribui la serka di 1400 kontu. Dipôs nu faze gala Kaká i Prinsezito, tanbe ki teve un bon inpaktu i nu distribui tanbe más ô ménus o mesmu montanti. I nu distribui inda na gala Djozinha i Morna, la nu distribui un bokadinhu ménus, má nu faze algun distribuison di direitus di autor tanbe pa alguns autoris i artista. Purtantu, kel-li ki ten sidu nos trabadju au longu di ténpu i dja nu faze txeu distribuison di direitus di autor. Nes mumentu, N pode fla até ma dja nu atinji 16 mil kontu. Purtantu, serka di 16 mil kontu dja nu distribui pa autoris i artista au longu di ténpu i ki ta korisponde a serka di 160 direitus entregues. Purtantu, dja nu faze algun trabadju nes linha li. Entritantu, nos nu atxa ma ma é ka ma nos objetivu prinsipal é kela, ma é ka so kela ki nu debe faze. Nton, nos nu faze senpri atividadis kulturais, sima kes gala, kes várius atividadis di múzika, i nu sta li ta trabadja kada bes más pa nu konsigi Purtantu, evidensia tudu nos trabadju ki nu ta faze através di redis sosiais i di meius ki nu ten gosi, meius dijitais ki ta permiti-nu sta non so li na Kabu Verdi, ma sta alen fronteiras, sta pa tudu banda ta mostra nos trabadju ki nu sta ta faze. Pa fla ma nes mumentu ma dja nu faze lansamentu di nos désimu kuartu númeru di revista Soca Magazine. I kada revista ta ten na kapa un omenajiadu, un distaki. Ta bai sénpri un bokadinhu na linha di kes omenájens ki nu faze na gala. Pur izénplu, dja nu ten kapa Titina Rodrigues, nu ten kapa i Kaká Barbosa, nu ten kapa Princesito, nu ten kapa Carlota de Barros, dja ki é un skritora i ki nu faze omenájen na Purtugal i nu faze-l tanbê lansamentu di revista la. Nu ten kapa Gardénia Benrós, ki nu faze un omenájen na Stadus Unidus i tanbê nu lansa revista la. I nu ten más resentimenti kapa a Sol Garcia. Antis del tanbê houve lansamentu i omenájen pa Mano Preto, ki é dansarinu, i nu faze-l omenájen na Purtugal, na Lisboa. I nu faz tanbe lansamentu di rivista la. Purtantu, nos rivista é abranjenti i e sima tanbe domínius autorais di soka, ki é várius, tanbe rivista, kada rivista ta ten as ves un autor ou un artista di un determinadu dumíniu. Dja nu tene desdi múzika, literatura, artis plásticas, dansa i otus. Nu ten kapa, pur izénplu, Armando de Pina tanbê, ki nu faze un grandi omenajen na Stadus Unidus. É un sinhor já di idadi, má ki ten un perkursu maravilhozu i ki ten kes grandis múzika antigu ki gósi asvês sta pasadu poku. Nton, sima N sta flaba, nu lansa revista A Sol Garcia, ka dura, na Lisboa, i gósi nu sta ta ben lansa-l li na nos sedi. Pamodi a Sol foi nos konvidada di onra, nu konvida a Sol pa ben pa un grandi konsertu ki nu organiza, na undi nu omenajia-l, nu da-l dividu distinson. Nton, kel distinson i kel omenajen sta ben, dja sai na nos rivista ki nu sta lansa gosi. É klaru, nos en jeral. Konvida artista pa ben pa un konsertu ki nu ta organiza. I kel konsertu en jeral é un konsertu di omenajen, un konsertu di distinson, é un konsertu ki ta ba, xa-m fla si, promove i valoriza artistas nu jeral i tanbe nos autoris. I na kes omenajen senpri ta ten várius múzikas interpretadu pa artistas, má ta ten tanbe, nos senpri nu ta faze kiston de na tudu nos omenajens ten tanbe entrega di direitus di autor, purtantu direitus di autor pa kes pesoas ki uzadu ses múzika ô ki tene ses múzika rejistadu li i ki ten direitu pa resebe. Nton nu ta faz senpri kel mumentu ki ta ser un mumentu altu di nos perkursu senpri di entrega ofisialmenti i nun mumentu spesial direitus di autor pa autoris i artista i kualker pesoa omenajiadu. Nton isu para alen di valoriza u atu en si i di valoriza nos trabadju i tanbe trabadju di ken ki uzadu se trabadju, Dexa pleonasmu, faça pleonasmu, na kes kazu, purtantu, autoris i artistas ki utilizadu ses trabadju, es ta ba resebe. Nton, no nu ta da-s un un direitu kondignu, ka kualker kuza, un direitu ki es ta xinti dignifikadu pamodi é frutu di ses trabadju ki es sa ta resebe. Nton, en jeral, tudu kes omenajens ki nu fase Na galas, nu ta tanbe transporta-l pa revista, ki ta fika plasmadu na revista i ki ta ten otu sirkulason. Pamo galas ta sai na YouTube, ta sai na redis dijitais, non sei ke, ma ta ten un revista ki ta bai pa tudu entidadis ki asves ka ta ten oportunidadi di entra na YouTube o di bai redi sosial i pa otus pesoas tanbe, ki es ta tene senpri kel revista i ki ta fika pa futuru tanbe. I la, para alén di mostra kel artista omenajiadu, tudu se trabadju, se perkursu, i mostra kes mumentu spesiais di kel gala, ki nu ta ten senpri fotus di tudu nos atividadi, i nu ta poi tanbe otus artigu, otus trabadju na nos revista. Dja kapa ta ser un algen, má di déntu é sima ki ten várius omenajen. Nu ta ten distaki, pur izénplu, di un pintor, ô di un skritor, ô di un múziku, i nu ta ten inda otu ki nu ta fla perfil, i nu ta ten fotus di tudu nos atividadi, nu ta ten divulgason di nos atividadi en termus di notísia, i nu ta ten tanbê resenson di livrus. I nos nu ten stadu ta faze un atividadi ki é ka só li na Praia. Nu ten stadu ta disentraliza, ta bai otus lugaris. Nu ta bai otus munisípiu, sima Santa Katarina, Tarrafal, dja nu bai Fogo, Santo Anton i Maio. Má nu ta bai tanbê diáspora. Nos dja nu bai txeu bês pa Lisboa, dja nu faze uns 4 ô 5 semana di arti i kultura, na undi nu ta ten feira di livru, nu ta ten lansamentu di livru, lansamentu di revista, mumentus di múzika i mumentus tertúlias, etc. Ku poezia i múzika, etc. Pa Purtugal dja nu bai txeu, dja nu bai Saragosa, dja nu bai Stadus Unidus tanbê uns 4 bês. I nu tene otus lugaris pa nu bai. Pa no nu kre disentraliza, nu ka kre sta so li i no nu ten un diaspora enormi. Purtantu, nos kumunidadi ki sta la fora tanbe, tudu nu kre envolve-s na nos atividadi. Non so pa es parse na nos atividadi, ma es tanbe pa es un direitu pa ki es resebe-l duranti anu, kada bes es resebe, kada un artista resebe 5 kontu na kada atividadi, se faze 10 atividadi dja tene uns 50 kontu na anu, ka? Klaru ki nu ta gostá di da más, má u ki nu pode da mensalmenti, para alén di kes otus ki nu ta da i já pontualmenti pa entrega di direitus di autor. Nton, nos atividadi sta na kel linha li i no nu kria tanbê un spasu di formason artístiku nu dumíniu da múzika, undi nu ten sta abertu pa tudu ken ki krê da aula di múzika li pa da. I ma nu ten dja un profesor ki ta da aula dos bes pa semana i nu kria tanbe un galeria di arti. Soka Galeria di Arti, nunde nu tene mas di 12 artista plastiku reprezentadu. Kada un ten dos o tres kuadru ki nu kunpra ki sta la na nos galeria. I kes kuadru é di nos, má es sta abertu ao públiku i kel spasu, Soka Galeria, sta abertu pa tudu artista ki kre faze algun atividadi la tanbe fase. Aliás, dja nu organiza uns dos ô três atividadi, si kalhar até kuatu, di nos asosiadu ki pidi-nu ma e krê organiza atividadi la i dja nu faze. Dja nu faze spozison di skultura, dja nu faze spozison di pintura, dja nu faze spozison di artizanatu i luminária, di kanderus interesanti di un di Joart. Ki, nton, purtantu, nos nu sta abertu pa várius atividadi i nu ten stadu ta faze atividadi ki ta apoia artista nu fundu i ki ta divulga-s, ta promove-s, pamodi kel-li ki é nos papel, kel-li ki é nos papel i nu sta ta faze isu i nu sta kre konta ku kolaborason di tudu nos asosiadu pa nu avansa kada vez más. Projetu é txeu, ma nu ka ta divulga projetu senão ao ki txiga mumentu sertu. Nu ta nu ta ba ta implementa nos projetu i es anu nu tene monti kuzas pa nu faze. Dja nu kumesa na Lisboa, nu faze lansamentu di revista Sol Garcia i la na kel lansamentu di revista nu distribui direitus di autor pa 4 skritoris. Logu dipôs nu faze más un otu atividadi ki ta reforsa lansamentu di revista i nu distribui direitus di autor pa 4 múziku. Purtantu, 8 artista, 8 autoris di soka dja resebe es anu direitus di autor i nu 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 distribui serka di 800 kontu só na kel un atividadi li ki nu faze na Lisboa. I dipôs nu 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 sta li gósi ku lansamentu di revista, má au mesmu ténpu tanbê nu sta ben apusta nun novu forma di nu sta na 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 mundu i na sirkuitus di informason i di divulgason di koizas. Nu sta ta ben, purtantu, inaugura nos Web TV, na undi nu ta ben tudu mês ten un mumentu di mison di serka di dos óra. Kel emison li ta ben ten várius asuntus di soka, non só atividadis ki nu faze, komu tanbe promove atividadis ki nu sta pa faze. Purtantu, da informason di atividadi ki nu sta ta faze. Pur izénplu, gósi nu ten kumesa ku aprizentason di nos revista ki ta sai dja na nos web TV, má nu ten ten li mumentus di múzika ki dja nu faze duranti nos perkursu di últimus ténpu di es anu li. Nu ta ben ten várius otus rubrikas interesanti ki ta mostra nos autoris i nos artista. Purtantu, ideia tanbe é sima nu ten revista, agora revista ta ser projetadu na kel spasu dijital. Web TV sta li pa kolmata algun prublema ki nu sta ku el ultimamenti, ki é falta di kubertura di nos atividadi. Nu ta faze un monti atividadi. Komunikason sosial no jeral ten exsesons, mas no jeral ka ta faze kubertura di nos atividadi. Ta fika sima ki nu ka faze nada, kuandu no nu faze kuzas extraordinárius. Nton, komu isu sa ta kontise, nu rezolve apusta na web TV. Nos dja nu ka ta ben meste tantu komunikason sosial si es ka kre, nu meste senpri. Ma si es ka kre ben, ka ten prubléma. No nu tene nos kanal pa nu divulga nos asuntu, pa nu divulga nos atividadi i nu tene ekipa ki ta trabadja ku nos, senpri nu apusta na ten ekipa pa faze-nu filmajens, fotografias i ki nu ten au longu di tenpu, pur isu ki nu ten tudu nos atividadi nu ten kubertura, nu ten spolhu del, ma nu sta ten apusta na ekipa pa nu ta faze divulgason na nos web TV. Tudu mes nu ta ten serka di 2 ora di emison ku produtus di soc. Produtus di soc. De nu ta ben repesca i, i purtantu kes gala ta ben sai tanbe. Nu ta ba ta faze pamo nu ten txeu, txeu, txeu asuntu pa nu mostra na nos web TV. Nu ten txeu dukumentus, nu ten txeu trabadju, nu ten txeu atividadi ki dja nu faze. Osvaldo Osório, de seu nome próprio Osvaldo Alcântara Medina Custódio, nasceu a 25 de novembro de 1935 na cidade do Mindelo, em São Vicente. Foi um dos fundadores e diretores da revista Celó, página dos novíssimos do suplemento cultural das Notícias de Cabo Verde. Ao longo do seu percurso literário, publicou poemas e prosas em diversos jornais, revistas e antologias, nos quais se destacam a Antologia dos Modernos Poetas de Língua Portuguesa, Na Noite Grávida de Punhais e No Reino de Caliban. Fez vários programas de rádio na década de 50, nomeadamente Antena e Tempo de Poesia, da Rádio Clube de Cabo Verde, Poetas e Poesia da Nossa Terra, da Rádio Clube do Mindelo e Revista Sonora, da Rádio Barlavento. O primeiro livro que publicou foi Cabo-Verdianamente, Construção do Meu Amor, em 1975, seguindo-se, em 77, O Cântico do Habitante. 10 anos depois, publica A Claridade Assombrada, seguindo-se-lhe Os Loucos Poemas de Amor e Outras Estações Inacabadas, isto em 97. Nimores e Clara e Amores de Rua, em 2013, A 67ª Curvatura, poemas editados em 2007. Recentemente publicou, com a chancela da Dada Editora, o romance As Ilhas do Meio do Mundo, que já foi, antes, desde as portas de Roterdã, publicado em forma de folhetim no jornal Voz di Povo. Isso foi inicialmente publicado em forma de folhetim no Novo Jornal. Como sabes, Dani, não temos uma tradição em Cabo Verde de ficção científica. Há uma tentativa, sobretudo, de inovar em termos de aquisições de novos conhecimentos científicos Exatamente. que devíamos apropriar. Talvez seja mais. Aqui já é mais realista. É científico, mas é mais realista. Sim, Já não tão já não tão utópico no sentido de ficção científica, atravessar a cidade da praia, não é? Exatamente. Sim, sim. A criação de campos de estação experimental de agronomia, não é? Exatamente. A ETA, não é? Que eu me refiro, etc, etc. Houve um sentido de. Eu gosto de inovar. Exceptuando os Loucos Poemas de Amor, não é? Sim. Os Loucos Poemas de Amor é Que são uma coisa, essencialmente. é uma temática totalmente diferente. É uma temática amorosa. Enquanto as outras, por exemplo, a A claridade. Claridade Assombrada encontra a sua continuidade, tanto quanto eu julgo, na 77ª Curvatura. Porque há de facto na Claridade, quanto a mim, há na Claridade Assombrada uma narrativa que nos lembra a conquista da nossa identidade. O percurso, a luta, ao mesmo tempo que se acompanha as lutas no mundo, não é? Enquanto que, na 77ª Curvatura, há mais o autor, o sujeito poético mais fala de si, mais fala das suas preocupações, já não tanto ligado à terra, já está libertada, não é? Sim. Mas preocupado com a situação do mundo. das coisas que nos rodeiam. Nunca arredei completamente a poesia de amor de toda a minha poética. Nunca arredei. Porque eu, eu me julgo um homem aberto ao mundo, mas um homem que ama e ao mesmo tempo um humanista, na maneira de encarar a sociedade, o meu relacionamento com o homem e com o mundo. Eu acho que o meu, o meu, o meu estilo se mantém um pouco barroco, romântico no fundo também, mas aberto a algumas inovações. Desde já o verso solto, não é? Não uso, ou raras vezes uso, a pontuação, porque cada verso deve trazer um sentido completo, não é? As imagens, acho que são muitas. Eu acho que eu continuo ainda nesta linha. Eu devo dizer que, de facto, eu sou generalista. Há muita coisa que me preocupa. Interesso-me por muita coisa. E, de facto, não devo esconder que eu li bastante ficção científica, sim. Uma vez eu tentei transpor das notícias que eu recebia, ou através de várias revistas, por exemplo, Vida Mundial, uma expressão que vinha, que falava sobre, por exemplo, a guerra no Vietnã, e que trazia numa linha a ideia, a condensação do mundo, uma expressão de uma nova invenção. De uma... Eu tentei reproduzir isso na, na, nessa, na, no meu poema, nesse que você pode, o Dani pode ver, que é A Magedal Maria, ou O Soldado Morto na Poeira. Eu tenho essa preocupação de como direi, de aproveitar esses relampos, não é? E encaixá-los na minha poesia. Os poemas de amor, eu comecei a escrever esses poemas aqui na praia, já nos anos, acho que 68, 69. Tinha os meus. Vim fazer 30 anos cá na, 31 anos cá na praia. Vim com 30 e fiz 31 anos aqui. 31 anos, a minha idade nobre. Vinha de Mindelo, que tem as suas diferenças com a praia. Não diferenças de fundo, mas diferenças nas relações, né? Humanas. E deparei com uma experiência noturna que andava mais à volta da experiência de, não só da noite, mas a experiência de relações amorosas, de relações com outras mulheres. Como disse, eu estava novo, e é esse ambiente noturno, mas que às vezes era diurno, de intenso sol, nas achadas de Santiago, da praia, em outros lugares mesmo, mais no interior, é que eu tenho que trazer, que eu tenho que vivenciar e que eu ponho, e que eu ponho no, na minha poesia. Naquele tempo vivia-se mesmo, aprendia-se qualquer coisa. A gente humanizava-se, não é? O que é muito diferente de hoje. Tem Filhas essa. do meio do mundo, Sagarela. Eu digo que é um romance. E então é um romance de época. Refere um pouco a formação, também se pode dizer que é um romance de formação, do autor, que experiencia ou toma consciência a partir do regresso de 200 e tal imigrantes cabo-verdianos a Cabo Verde, nos anos, no ano de 1965, ele toma contacto, ele e um grupo denominado Tebaida, da realidade que os cerca, da dureza e crueza desse acontecimento. Foi em abril de 64, 200 e tal trabalhadores migrantes são enviados de regresso a Cabo Verde porque não têm documentação adequada para entrar nos Países Baixos. É aí que ele acorda e então toda essa narrativa. Nós está bem aposta numa nova forma de nos estar na mundo e nos circuitos de informação e de divulgação de coisas. Nós também, portanto, inaugura a nossa Web TV, onde nós também, todo mês, tem um momento de emissão de cerca de 2 horas. Aquela emissão ali também tem vários assuntos de soca, não só atividades que ele não faz, como tanbê promove atividadis ki nu sta pa fase. Purtantu, da informason di atividadi ki nu sta ta fase. Pur izénplu, gósi nu ten kumesa ku aprizentason di nos revista ki ta sai dja na nos web TV, má nu ten ten li mumentus di múzika ki dja nu faze duranti nos perkursu di últimus ténpu des anu li. Nu ta ben ten várius otus rubrikas interesanti ki ta mostra nos autoris i nos artista. Purtantu, ideia tanbe é sima nu ten revista, agora revista ta ser projetadu na kel spasu dijital. Web TV sta li pa kolmata algun prublema ki nu sta ku el ultimamenti, ki é falta di kubertura di nos atividadi. Nu ta faze un monti atividadi, komunikason susial nu jeral ten exsesons, mas nu jeral ka ta faze kubertura di nos atividadi. Ta fika sima ki nu ka faze nada, kuandu no nu faze kuzas extraordinárius. Nton, komu isu sa ta kontise, nu rezolve apusta na Web TV. Nos dja nu ka ta ben meste tantu komunikason susial, si es ka kre, nu meste senpri. Ma si es ka kre ben, ka ten prubléma. No nu tene nos kanal pa nu divulga nos asuntu, pa nu divulga nos atividadi i nu tene ekipa ki ta trabadja ku nos, senpri nu apusta na ten ekipa pa faze-nu filmajens, fotografias i ki nu ten au longu tenpu, pur isu ki nu ten tudu nos atividadi nu ten kubertura, nu ten spoliu del, ma nu sta ten apusta na ekipa pa nu ta faze divulgason na nos web TV. Tudu mes nu ta ten serka di 2 ora di emison ku produtus di soka. Obrigado, até a próxima.